Ena dua tale na iyau kalougata ni kena dau talanoataki vei keda na nodaru sere vou. Na vakabula tale vei kemuni kece sara na wekada ni na nanamaki tu mai ena bogi vinaka nikua. Ena veivanua kece sara ni dadabe toka kina se o ni dadabe toka kina, sa cakacaka tiko, tavi cava ni qarava tiko ena bogi vinaka nikua. Au kidavaki kemuni kece tale tiko yani ena bogi vinaka edaidai, na bogi ni Lotulevu, Thirsty Thursday. Kidavaki kemuni kece tiko yani ena dua tale na iyau kalougata ni kena dau talanoataki vei keda na nodaru sere vou. Mai vei ira na veimatasere rogo ena noda vanua, dua tale na kena vou qoka. Dou na vakarorogo yani qo, rogoca. Viti FM Sere Vou kei Bounty Premium Rum. Taste the spirit of Fiji. E sa dina sara na nodaru sere vou kei na bogi vinaka nikua, sivi tiko na 8 ena 17 na miniti. Na vakabula tale vei kemuni kece sara na wekada o ni dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua. Nomuni tukadra veiqaravi sa mudigitaki. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na wekada, ka o ni dau nanamaki tu mai ena vuku ni kena dau talanoataki vei keda na italanoa ni nodaru sere vou, e. Na vakabula tale vei kemuni kece sara na sarasara live tu mai ena Facebook page ni Viti FM. Vei Lucy Roko, ma ratou sema toka mai Navua. Nanumi ga kina ira na lewe ni koro e Matawailevu, Nalawa mai Ra. Na Yavala family e Namosa mai Ba, qo ga o Lucy Yavala. Vinaka vakalevu na dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua. Vei Mansa Junior, bula re. Qo ga i Nasavu, Nadi mai Bua. Vakanuinui vinaka tale kina ena bogi vinaka edaidai. Ka vata tale kina vei Robert Mathias. Dou bula vinaka mai, vakanuinui vinaka tale ena bogi vinaka nikua. Na vakamoce tale kina loma ni LT055. Vua na kena draiva turaga tau Mika Qalobula, vakanuinui vinaka tale ena vuku ni veivakaleleci ena bogi vinaka nikua. Piki toka mai qo kei Caqiri. Sa cici sobu toka yani qo kei Waikete. Vakanuinui vinaka tale vua na kena pasidia, au ni vodo toka qo na loma ni LT055, vakanuinui vinaka tale ena vuku ni golegole sobu. Vakamoce tale vei iratou tale ga na dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua mai na matailalawa ni Met Vakacegu, bula nako, vata tale kina vei Roko Buli, J Naivalu. Malo bula, vakanuinui vinaka tale yani ena bogi vinaka edaidai. Qo ka dua na iyau kalougata vei keda, me dau talanoataki vei keda na nodaru sere vou, kei na vakavinavinaka levu vei ira kece sara veimatasere rogo ena noda vanua. Sa ikaciwa tale tu ni siga nikua ni siga qoka ena vula qoka o January, totolo sara tiko na siga, sa dua na ka na levu ni sere ka sa ra katoneti tu ena yabaki wale ga qoka 2025. Ena sere ka da na vakarorogo cake ena bogi vinaka nikua, eratou lagata tale ga na matasere rogo ena noda vanua, e. Ena moce tale vei Makereta Vanuavou, bula vinaka mai Apia, Samoa. Sere me nanumi ga kina vei iratou na lewe ni koro Vunaniu mai Western Samoa, ratou sema toka mai kina. Timaga Rabalolo, bula vinaka. Sere ka tara mai qai vata ga vei na Ratuva family mai Koronivia. Vata tale kina vei Nia Naqovu, bula vinaka Nia Naqovu. Vakamoce tale vei Ja Jobi, bula vinaka. Manasa Dibeci, bula maleka turaga tau. Vakanuinui vinaka tale vei Talibua Viti. Sere ka tara mai qai vata ga vei Bukoto mai Calia. Ned Harings, vakanuinui vinaka Ned Heritage. Voleka ni Ned Harings. Ned Heritage, cala vinaka mai Nausori. Vata tale kina vei Ben Edit, hello. Nada Brown, vakanuinui vinaka vei iratou mai Batini Vuriwai, vei Billy Brown. Emo Lelo Aca, vakanuinui vinaka mai vei Nada. E Siberia Branch, vata tale kina vei Nia Naqovu. Vata ga na loma ni koro e Nabociwa mai Tailevu. Dou bula vinaka mai Nabociwa Tailevu. Mai Emareta, bula maleka, vata tale kina vei Disau Muri Naiteqe. Nanumi ga na vuvale na Ro Naiteqe mai Navuniasi, Naitasiri, e Navuniasi. Vei Save Etu Tabua, sere me qai vata ga ena vei iratou na Nuku Loa Youth mai Ba. Kado, gone ni Colo, bula vinaka. Tinai Tubuna na Makadre. Bula vinaka vei nanumi tani qoka na matagone yaqona ena Vuni Ivi. Ra ena vale na iSerevaki. John Evo, cola vinaka mai Sabeto Nadi. Tubuna Kacikilagi, talofa lava. Sema sara tani qoka mai Pago Pago, American Samoa. Alex D Sauvakacolo. Bula vinaka Atux Ivon, loma tani, bula vinaka boy. Lani Tabua, bula vinaka mai Nabotoli. Jim kei Lani kei Filo Niukula, cola vinaka. Vata ga na sere vei Tako Ite ena mosi. Lofi ga qo keitou sema toka mai kina. Ia vei kemuni wekada na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, sa na sega tale ni tauri kedaru vakabalavu. Na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, sa qai release ga mai ena noa. Qoka ena vatavata ni YouTube. Ka vakabauta ni vuqa vei keda sa dau rogorogoca tu vakalevu na matasere qoka. Na Voqa kei Lewayasi. Nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, na yaca ni sere na Edela. Na matasere qoka na Voqa kei Lewayasi, vakabauta ni vuqa vei keda sa dau rogorogoca tiko na nodratou sere ka dau vakatagitaki tiko ena nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM, e. Na sere qoka Edela vei kemuni na veiwekani, eratou a E vola na talanoa ni sere qoka na gauna sa ratou se legata kina na matasere qoka na Savu Domoni kei Nukunuku. A vola na turaga ya, koya lewena tu na matasere na Savu Domoni kei Nukunuku. Ka vola na talanoa ni sere qoka na Edela, Apisalome Sausau. E a mai katona na sere qoka ena vola ni katokatoni na Wise, na STR Studio. E a katona na Wise Rogoyawa. Ka tabaki vakayaloyalo ena loma ni koro vakaturaga mai Nagado. Ka ratou a lewena kina na matasere qoka, ka ratou lagata sere, a laga sere tiko kina na matasere vuqa kei Leoyasi, o Pauliasi Savai, o Inoke Vuinubu, Jone Volaca kei Paula Nayala. Ka ratou kece sara na lalawa ka rogoci tu na vuqa ni domodratou ena matasere qo na vuqa kei Leoyasi, ena yaca ni sere vou ena bogi vinaka nikua, Edela. Na talanoa ni sere qoka Edela, vei kemuni na veiwekani, qoka me baleta sara na kena italanoa e dua na turaga. Na yaca ni turaga qoka o Jovarasa. Da na rogoca tiko na sere ni oti qoka na vakatagitaki yani, da na rogoca tiko na kena talanoataki tiko na turaga qoka o Jovarasa. E buli wale sara ga me baleta na turaga qoka o Jovarasa, ka cavutu mai na Rock City mai Nagado. Ka turaga kilai levu sara mai na veidelana mai Edela, na turaga qoka o Jovarasa, ka dau a taleitaka vakalevu, e nona iyau vakalevu na dau a soqoni ira na tamata ina nona vale. Na vanua cava ga ena tu kina se na vanua cava ga ena lako kina, e dau nona iyau voli na turaga qoka o Jovarasa me dau veimaliwai, ka vaka tale kina na dau taleitaka vakalevu o koya na sota vata kei ira na vulagi se tamata cava ga rau na veiraici vaqo, sega ni ra vakadua ni dau takoso me lako galugalu na turaga qoka o Jovarasa. E dau kena idivi tu me dau veimaliwai tamata kece ga rau sota se vanua cava ga e tiko kina. E dau nona iyau talei tu na turaga qoka na veimaliwai kei na veikauwaitaki. Mani ratou a nanumi kina na matailawalawa na Voqa kei Leasi me buli kina e dua na kena sere me baleta sara ga na turaga qoka o Jovarasa mai na Rock City mai Nagado, mai na veidelana Edela. Buli wale ga kina na sere qoka me kena ivakananumi kina na turaga qoka o Jovarasa. E daumaka me daru sa na rogoca sara mada yani. Ia, vei kemuni kece sara na wekada, na italanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Kevaka o ni vinakata se o ni taleitaka vakalevu na sere qoka, sa tiko ena vatavata ni YouTube, rawa ni ko na sarava kina me vaka ni sa qai release tiko ga ena noa. Kevaka tale ga o ni taleitaka vakalevu na kena italanoa, na live video sara ga o ni sarava tiko qoka, heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni o na sarava tale ga ira na wekada na italanoa ni sere qoka, e. Vei Vasiti Laga Colovina, na vinaka vakalevu na sema tu mai ena Higa Toka ga qo, Christchurch mai New Zealand, dou bula vinaka. Ka vaka tale kina vakabula tiko yani vei Alumita Colovina mai na Matakula, Josh LJ Junior. Sereka tara me qai voti ga vei iratou na gone ni Dead City, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Mena ni Rameme, bula vinaka mai Rakiraki, Apenisa Balakece. Sereka qori me qai voti ga vei iratou mai na Dead City. Carlos Waqa Nisau, Jovarasa mai Taveuni. Marcelina Lelea Colovina, koya ga i Macuata. Eroni Koroi, rau bula vinaka, vaka tale kina vei Cakau Reef. Vutivuti Katonivera, Simeon is watching, sa dina. Apenisa Balakece, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Sera na Waqa. Bula vinaka, nanumi ga mai Lomanikoro, o Laisa, Wati, o Sera kei Tomu. FJ Apisai, bula vinaka, bula Siakai. Vei Joti Vakarewa, Semi, Edi, o Sema, tiko ga ni qoka mai Basoga. Vaka tale kina vakabula tiko yani vei kei gone ni Namasi. Sereka tara me qai voti ga vei keitou na so yaqona toqoka. I Vuni Tarawau ka Savusavusavu kei ira na lewe ni koro kece mai Wailotua naba dua. W Cakau Reef, tau me voti ga vei na Orville House Victoria. Laisenia Drauna, bula sia. Vilitati Gumivutia, bula vinaka. Navuloa Bureta, Jim Avanets, bula vinaka from Sydney. Wase Maca Boko, bula sia. Valerie Clinton Colovina. Flori Brown, na bula re, kerea ga na sere me qai voti ga na station ni Bokobuka kece i Viti, vakabibi ga na O1 station, vei iratou ga na yadra bogi tiko qoka. Pate i Nadi Boto, cola vina, Yavala ni Matiwalu, bula vinaka. Kilea Tani Koronivula, John Volaca, Natabua. Taki sara voleka ni sere, vinaka vakalevu na sema tu mai. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Atuks D Sovakacolo, sa vakabula tu yani vei Sakiasi Naivana. Gauna qo ko Sakiasi Naivana. Sa dua na vanua qoka sa toka kina, e. Vei kemuni kece sara na wekada, na italanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Namaka tale mai na italanoa ni nodaru sere vou ena bogi tale ni mataka. Nomuni tukuna dua na veiqaravi sa mo digitaki.